Zoo siab rau peb txoj kev tuaj sib ntsib dhau Vajtswv lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no los yog lub Zoom ntawm no, es cia Vajtswv pub tej koob hmoov kws peb xav yuav xav tau rau peb txhua leej txhua tus na. Nej cov tuaj deb deb tuaj, tuaj teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog tuaj, tuaj sab Fab Kis tuaj los Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Nej tuaj lub nyoob hoom twg kom puv nkaus lub nyoob hoom ntawd rov qab mus tsev na. Ho nej tuaj lub nkoj twg los kom puv nkaus nej lub nkoj rov qab mus tsev. Ho cov nyob Meskas teb no nej tuaj lub veem loj loj tuaj los kom puv nkaus lub veem rov qab mus tsev, mus pab rau koj thiab koj tsev neeg kom nyob ze peb tus Tswv, rau qhov ze lub caij tus Tswv Yexus rov qab rau lub ntiaj teb ntawm no los yuav muaj ntau yam ntau tsav los cuam tshuam peb lub neej. Tiam sis txawm li cas los peb ua tiag nyiaj nawb mog, peb ua tiag nyiaj rau qhov peb tus Tswv Yexus twb kov yeej lub ntiaj teb no lawm. Yog peb nyiag tiag tiag ces peb yeej kov yeej thiab. Es peb lawv nws qab na, qee lub caij koj lawv Tswv Yexus qab rau nram ntug hiav txwv tej zaum yuav pom nws tus neev taw kaj lug sab twb cab sab tag lawm, pom huab nti thiab cov o dawb quaj zom zaws, koj txhob txhawj txhob poob siab, thov Vajtswv pab na, thov Vajtswv pab koj yuav ntsib nws, rau qhov nws txoj lus hais nyob rau Yelemis hais tias yog koj nrhiav kuv kawg siab kawg ntsws koj nrhiav tau kuv na. Nws hais nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 7 hais tias koj khob kuv qhov rooj kuv yuav qhib koj qhov rooj, koj nrhiav kuv koj yuav ntsib kuv, koj hu kuv kuv yuav teb koj. Peb nco ntsoov cov ntawm no na, cov ntawm no tuav rawv rau peb txhais tes na, es peb hu nws thiab peb khob nws qhov rooj thiab peb nrhiav tiag peb yuav ntsib nws. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Hmo no kuv coj peb mus kawm txog Vajtswv txoj lus hais txog tias pe hawm Vajtswv kom kawg siab no na. Es cia li pe raws li txoj cai nyob hauv koj lub siab no yom. Yuav tsum pe hawm yus tus Vajtswv kom kawg siab rau yus tus Vajtswv na. Es pe hawm raws nkaus li uas txoj cai koj nyob hauv koj lub siab es xav no yom, es pe raws li ntawd. Es peb pe hawm Vajtswv mas peb pe hawm txawv li peb pe tib neeg na yom, peb pe hawm Vajtswv mas zoo siab tiag tiag li na. Pe hawm tas mas zoo siab kawg nkaus li, ua Vajtswv tsaug. Es kuv coj peb thov Vajtswv tag ces peb mus rau Vajtswv txoj lus na yom. Es kuv coj peb mus rau thaj tsam 20 los 27 nas this ntawd xwb, es pab kom nej ho nco tau thiab yom, nej nco tau thiab nej txhob hais tau ntau tsam nej tsis nco qab lawm yom, peb maj mam mus ib qho zuj zus. Xyoo no kuv cog lus rau peb hais tias kuv yuav qhia yog Vajtswv tsis tau los thiab Vajtswv tseem pub kuv nrog nej nyob, kuv yuav qhia qhov txawv zuj zus txawv zuj zus mus ze zuj zus Vajtswv lub teb chaws. Es nej rau rau siab ntseeg Vajtswv na, rau rau siab ntseeg Vajtswv. Es txawm yog peb ib leeg nyob rooj ntuj tsis sib pom los peb pom no pom daim duab no xwb los kuv ntseeg thiab cia siab tias muaj ib hnub kuv yuav ntsib nej rau ntawm Tswv Yexus lub rooj na. Amen. Es peb yuav sib pom rau ntawd thiab. Ces kuv yuav tias, koj yog tus twg? Koj tias, kuv yog tus no. Ces koj yog tus twg? Kuv tias, kuv yog tus no thiab. Ces peb yuav, yog na, Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Ces peb koom siab kuv thov Vajtswv na yom. Npawg tus Tswv, koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no koj tseem pub koj cov tub cov ntxhais tuaj lub Zoom ntawm no. Npawg tus Tswv, thov caw koj tus Ntsuj Plig nyob kuv lub siab txoj lus hais tuaj kom yog koj li, kuv yuav muab koj txoj lus cov pub rau lawv txhua tus. Npawg tus Tswv, yam uas tsis yog koj li, tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia hluas txhob pub nkag tus lub hau, koj tsaug. Yam yog koj li cia mus nkag rau lawv txhua tus lub hau kom lawv txawj ntseeg koj txoj hwj koj txoj qhua lawm tom ntej. Tus Tswv, cia koj lub chim tiv thaiv tom ntej tom qab phooj ywg ob sab thaum peb txog txom xaus kom txhob muaj teeb meem dab tsi. Cia koj txoj kev hlub nrog peb nyob kom peb muaj kev txoj kev thaj yeeb rau ntawm koj. Cia koj tus Ntsuj Plig coj peb txoj hau kev kom peb txawj ua qhov yog qhov zoo qhov koj pom zoo xwb. Txhua yam es cia Tswv Yexus kev hlub tau koob meej. Amen. Ok, peb cia peb tus Tswv Yexus ib leeg tau koob meej na yog. Hmo no kuv coj peb mus kawm txog qhov hais tias lub taub hau lus tias pe hawm Vajtswv kom kawg siab na yog. Thaum yus los pe hawm Vajtswv lawm mas txhob xav tom tej li lawm, yus muab yus lub siab rau ntua rau ntawm Tswv Yexus xwb na, pe hawm nws tiag tiag ces nws yuav pub yus thiab yom. Ces peb mus kawm, peb mus saib ua ke nyob rau Kolauxais tshooj 3 nqe 12 mus txog 17 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas es thiaj txhawb tau koj thiab kuv peb tuaj hauv no peb lub zog na. Txhob yog tias tuaj tag mus txog tom tsev lawm ib chim tsis nco qab lawm, yuav tsum khaws zoo cia, xaiv tej yam uas zoo thiab cia siab pub rau koj na, ho yam uas tsis zoo thiab koj tsis nyiam los muab pov tseg mus na. Nws qhia hais tias, nej yog Vajtswv haiv neeg, Vajtswv hlub thiab Vajtswv tau xaiv nej los ua nws tug lawm. Yog li ntawd nej yuav tsum muaj txoj kev tab cuab lwm tus na. Yog li ntawd peb yog cov uas Vajtswv xaiv peb los ua nws cov me nyuam ua nws tug lawm, mas peb yuav tsum muaj kev tab cuab lwm tus. Tab cuab cov zoo li cas? Tab cuab cov muaj kev txom nyem siab ntsws, cov muaj kev tu siab, cov muaj kev txhawj kev ntshai, muaj kev mob kev nkeeg, es luag tsis muaj neeg hlub, tsis muaj neeg pab, tsis muaj neeg saib xyuas lawm. Koj thiab kuv, nej thiab peb yog cov mus saib xyuas cov no, mus tab cuab cov no na. Ok, muaj lub siab dawb siab zoo, txo hwj chim, muab siab mos siab muag, thiab muaj lub siab ntev. Rau qhov peb yuav tsum txo peb lub hwj chim, ua siab dawb siab zoo, siab mos siab muag pab cov uas tsis muaj neeg hlub, tsis muaj neeg tshua, tsis muaj neeg pab, tsis muaj neeg nyiam ntawd na yom. Es peb yog cov yuav pab cov no, es nco ntsoov li ntawd na, es txhob tias ub tus no mob mob tab mas mob hom mob no mas ntshai dhau, ua no ub qias neeg dhau tsis xav pab, txhob ua li ntawd na yom. Peb yog cov muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, peb hlub txhua tus ib yam nkaus. Cov txom nyem uas tsis muaj leej twg hlub lawm, koj thiab kuv yog peb cov yuav hlub. Nej nco ntsoov Tswv Yexus hais tias, thaum kuv tshaib plab nej tsis nrhiav mov kuv noj, thaum kuv nqhis dej nej tsis muab dej kuv haus, thaum kuv tsis tau ris tsho hnav nej tsis pub ris tsho kuv hnav, thaum kuv muaj mob nej tsis tu kuv, thaum kuv nyob tim tsev loj cuj nej tsis tuaj saib xyuas kuv. Tswv Yexus hais txog nws pab yaj thiab pab tshis na. Cov pab tshis ces ua li no na, tab sis pab yaj ces lawv tias peb twb tsis tau pab koj qhov twg ne. Nws tias thaum kuv tshaib plab nej nrhiav mov kuv noj, thaum kuv tsis muaj khaub ncaws hnav nej nrhiav khaub ncaws kuv hnav, thaum kuv raug nyob tim tsev loj cuj nej tuaj saib xyuas kuv, thaum kuv mob nej tu kuv, thaum kuv nqhis dej nej muab dej kuv haus. Txhais tau tias pab cov txom nyem, cov txom nyem ntawd yog Tswv Yexus ntag. Es yog li no lub ntsiab lus yog li no na, kom peb hlub cov txom nyem, es peb txhob qias lawv, txhob ntshai lawv, peb tsum hlub lawv, pab lawv, cawm lawv, ces yog koj cawm Tswv Yexus na. Ib leeg yuav tsum ua siab ntev rau ib leeg, thiab thaum twg uas nej ib leeg tau ua txhaum rau ib leeg lawm, nej yuav tsum sib zam txim, nej thiaj yuav zam txim, nej thiaj yuav zam txim ib yam nkaus li Vajtswv tau zam txim rau nej lawm. Rau qhov thaum ib tug ua yuam kev rau yus lawm, yus txhob muab kev chim, txhob muab kev ntxub, txhob muab kev tawm tsam, tab sis yuav tsum muaj kev zam txim rau nws, yus thiaj zoo li Tswv Yexus twb zam txim rau yus lawm thiab na. Rau qhov yog koj xav kom tus Tswv zam txim rau koj, koj tsum tau zam txim rau txhua tus uas yuam kev rau koj thiab, Vajtswv thiaj yuav zam txim rau koj thiab na mog. Ho yog koj tsis zam txim rau lawv ces Vajtswv yeej tsis zam txim rau koj thiab. Kuv, koj, nej thiab peb zoo ib yam nkaus li ntawd. Es nco ntsoov tej ntawm no na. Qhov uas tseem ceeb dua tej ntawd huv tib si yog nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag. Qhov tseem ceeb tshaj plaws txhua yam ntawd yog peb txoj kev hlub na yom, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag. Rau qhov txoj lus tias txhua yam txoj kev hlub, txoj kev hlub npog tau txhua yam tib si na yom. Yog koj muaj txoj kev hlub mas koj thiaj muaj txoj kev pab, koj muaj txoj kev pab mas txoj kev tshwm sim thiaj tawm tau tuaj na yom. Ib yam li muaj ib tug txom txom nyem, yog koj muaj kev hlub nws ces koj tsis tas yuav tau paub nws thiab pom nws na. Nws txom nyem, nws hais txog qhov txom nyem ces koj cia txaus siab, koj cia pab nyiaj rau nws. Ces thaum nws tau, koj ntseeg ces koj muab nyiaj rau nws ces thaum nws tau qhov nyiaj coj mus yuav zaub yuav mov noj ces qhov tshwm sim uas ntawd thiaj tawm tau tuaj na. Qhov uas nws tau noj tau haus ntawd thiaj tawm tuaj, los yog ntawm koj, los ntawm koj tab sis yog los ntawm Vajtswv los rau hauv koj thiaj tawm ntawm koj mus rau tus neeg txom nyem ntawd. Tus neeg txom nyem thiaj tau txoj kev, thiaj pab tau nws txoj kev tshaib kev nqhis ntawd. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, peb yog Vajtswv cov me nyuam peb sib hlub na. Kuv tsis hais nej nyob qhab nab twg os, qhab nab tsis tseem ceeb li na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog peb txhua tus tsum sib hlub. Qhab nab twg los tib tug Vajtswv, tib phau Vaj Lug Kub, Vajtswv txoj lus tib txog xwb, tib tug ntsuj plig dawb huv, tib txoj kev cai raus dej xwb. Es txhob sib thuam, txhob sib cais, txhob hais tias ua no mas tsis yog, ua no mus koom cov no mas thiaj yog, cov no cov coob, cov no cov thiaj ua tau, nws tsis yog li ntawd. Peb neeg ntiaj teb xav li ntawd tab sis Vajtswv txoj lus tsis tau qhia li ntawd. Peb yog tib tug Vajtswv xwb na, rau qhov tsis muaj lwm tus Vajtswv li lawm os. Kuv tham no tus Vajtswv tseem ceeb tshaj plaws na. Qhov kev hlub ntawd thiaj li yog qhov uas yuav qawm tau txhua yam los nyob koom ua ke, koom tau nyob ua ke. Txoj kev hlub ntawd yog qhov uas yuav coj tau txhua yam, qawm tau sawv daws los nyob ua tau ua ke. Yog peb tsis muaj txoj kev hlub ces peb yeej tsis muaj dab tsi li na. Vajtswv txoj lus qhia tias, txawm yog koj yuav hais tau cov lus saum ntuj ceeb tsheej, qaum ntuj cov lus, los yog nim no koj tsis muaj txoj kev hlub ces tus neeg ntawd zoo li lub tswb tooj tswb hlau nrov nrov xwb, tsis ua hauj lwm dab tsi li no na. Yog li mas Paulus yeej qhia meej meej tej ntawd rau peb lawm. Yog peb mus nyeem tej ntawm no zoo zoo ces peb thiaj paub tias txoj kev hlub no tseem ceeb npaum li cas rau koj thiab kuv lub sij hawm thaum peb nyob no. Ntau zaus peb cov kwv tij Hmoob mas lawv muab lub sij hawm thaum uas twb tuag lawm mas mam muab tseem ceeb xwb os. Txhais tau tias nws tuag lawm no ces thaum uas nws nyob mas nws muaj mob nws thov tias, o, thov nej pab los yog tau nyob li Nyab Laj ces tau li 50 triệu ces kuv twb lawv kho tau kuv tus mob los tsis kam muab. Nyob li Nplog teb ces 50 lab xwb thov kho tau tus mob lawm tsis kam muab li. Nyob li Amelikas teb ces 50 txhiab xwb ces twb tau tus mob, kho tau tus mob zoo lawm los tsis kam muab li yom. Tus neeg mob nws thov quaj qw sawv daws los sawv daws twb tsis xav mloog thiab yom. Tab sis thaum nws tuag lawm na, nws tuag lawm no ces nyias tau nyias nqa nyiaj tuaj mas tus tuaj ua kom tau ntsej tau muag xwb, tab sis tsis muaj ib qho benefit los yog tsis muaj ib qho kev yuav txhawb tau tus neeg ntawd lub zog. Yog peb txhawb, peb txhawb thaum nws tseem ua neej nyob es nws pom koj muab, nws pom koj pub rau nws noj, nws pom koj yog tus uas txhawb nws hlub nws, qhov ntawd nws yuav nco qab ntsoov koj, thiab qhov ntawd koj yuav tau koob hmoov los ntawm Vajtswv. Ho yog koj pab thaum nws tuag lawm xwb ces nws qhov muag tsis pom koj, nws tsis paub koj hais dab tsi, nws tsis hnov lawm ces koj yuav tsis tau koob hmoov ntawm Vajtswv. Nej pom los? Qhov peb cov Hmoob tsis tau koob hmoov twb yog peb pab rau qhov tuag ntau tshaj plaws. Thaum tuag lawm mas nyias nqa nyias nyiaj tuaj mas xav kom tau ntsej tau muag mas nqa coob ces coob tuaj, tab sis mas puas zoo lawm thaum ntawd na? Puas muaj nuj nqis lawm? Puas tseem ceeb lawm? No, tsis tseem ceeb, tsis muaj nuj nqis, tsis zoo lawm. Rau qhov qhov ntawd tsis yog kev hlub lawm, qhov ntawd yog qhov kev ua tau ntsej tau muag xwb, ces qhov ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi, pab tsis tau dab tsi tag nrho na. Nco ntsoov. Nqe 15, qhov uas Yexus Khetos hu nej los koom ua ib lub cev twb yog nws xav kom nej muaj kev kaj siab ntag. Qhov uas Tswv Yexus hu koj hu kuv hu nej hu peb los mus nim no koom rau ntawm nws, nws yog peb lub cev na. Peb yog tej tes taw qhov muag pob ntseg, qhov ntswg tej ntawd xwb na, tej tes tej taw rau nws xwb, nws yog peb lub cev. Qhov ntawd yog nws xav kom peb los koom kev ua ke kom peb thiaj muaj txoj kev kaj siab ntag no na, txoj kev zoo siab, txoj kev ywj pheej na, peaceful na. Nej pom los? Twb yog li no, yog li ntawd nej yuav tsum cia Yexus Khetos txoj kev kaj siab ywj pheej ntawd ua qhov uas tswj nej lub siab. Yog li mas peb txhob cia peb lub siab uas chim siab npau taws tias, o, yog thaum ub nws ua no ua no rau kuv, txhob muab yam ntawd los ua lawm na. Peb yuav tsum cia Tswv Yexus tus Ntsuj Plig los tswj peb lub siab. Peb ua kom haum Tswv Yexus siab na. Peb tswj peb tus kheej es muab qhov phem, qhov npau taws, qhov chim uas cib nyeej pov tseg es yuav qhov tshiab uas Tswv Yexus pub rau peb muaj. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb na. Nej cia li ua Vajtswv tsaug. Thaum peb muaj li ntawd, peb muab yam phem pov tseg tag lawm, peb cia li ua Vajtswv tsaug tias, Vajtswv, tus no thaum ub nws tsis paub nws ua no rau kuv, tab sis kuv zam txim rau nws, koj hlub nws, koj zam txim rau nws kom nws muaj feem muaj tug mus rau koj lub teb chaws thiab. Es yuav tau thov Vajtswv pab nws ces koj thov Vajtswv zam txim pab nws no ces Vajtswv twb zam txim rau koj lawm thiab no. Nco ntsoov os. Twb yog li no nqe 16 thiaj tias, cia Yexus Khetos tej lus nyob puv npo rau hauv nej lub siab na. Yog li mas Tswv Yexus txoj lus uas txoj kev hlub ntawd cia kom nyob puv nkaus rau hauv kuv, hauv koj, hauv nej, hauv peb lub siab. Es txhob pub ib yam dab tsi los tab kaum kom peb txoj kev hlub nws ploj na. Nco ntsoov, nej ib leeg yuav tsum ua tib zoo qhia ib leeg, qhuab ntuas ib leeg los ntawm txhua yam tswv yim. Peb ib leeg yuav tsum qhia ib leeg. Qhov twg yog pab tau, muab lub tswv yim twg pab tau, kav tsij muab lub ntawd los pab rau tus uas nws tag tswv yim, nws muaj kev nyuaj siab ntawd, es txhawb nws lub zog na. Nej cia li siv Daviv tej nkauj, tej nkauj qhuas Vajtswv thiab tej nkauj uas hais txog kev ntseeg. Nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv thiab ua nws tsaug hauv nej lub siab. Thaum koj mus ntsib tus neeg txom txom nyem twg, koj thov Vajtswv tag, koj tsum hu nkauj rau na, koj hu nkauj twj ywm koj lub siab rau nws na. Koj hu nkauj koj luag ntxhi rau nws, thov Vajtswv pab nws, txhawb nws lub dag lub zog. Nws tsis pom, nws tsis hnov, tab sis Vajtswv hnov, Vajtswv pom na. Ces Vajtswv cia muab nws txoj kev nyuaj siab nws pov tseg li na, cia pub txoj kev zoo siab rau. Ho yog tias koj tias kuv yeej xav hu rau koj mloog thiab, koj hais tias koj puas xav mloog nkauj, kuv hu nkauj txhawb koj zog. Nws tias, o, kuv xav mloog na, koj cia hu, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Kav tsij hu nkauj qhuas tus Tswv Yexus ces nws mloog ib pliag ces cov nkauj no muaj peev xwm, cov suab no xam maj mus muab nws txoj kev nyuaj siab hauv nws lub hlwb, hauv nws txoj kev xav nws rho tawm tag nrho tib si. Nej puas tau siv dua tej nkauj no mus txhawb zog? Xyaum tej nkauj no mus txhawb zog na. Yog li ntawd txhua yam uas nej ua lossis nej hais yuav tsum yog uas nyob rau hauv tus Tswv Yexus lub npe, thiab cia li ua Vajtswv uas yog peb Leej Txiv tsaug los ntawm Yexus Khetos lub npe. Txhua yam uas peb qhia thiab peb hais ntawm no mas yuav tsum yog hais los nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus txoj lus na, thiab hauv nws lub npe, ib yam li kuv hu nkauj no na. Es nej txhob lam tias, ub, tus no tus no no, nej ua ntawd tsis yog lawm. Es kuv qhia rau nej kom nej paub los nyob ze tus Tswv thiab nej paub los ua kom haum tus Tswv lub siab. Rau qhov tias yog nej muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm mas nej thiaj ua tau tej ntawm no. Yog nej tsis tau muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces nej ua tsis tau li no, rau qhov hais tias nej lub neej tsis tau hloov na. Es nco ntsoov kuv twb qhia nej no ntau tias kuv lub neej nyob rau CMA tau 29 xyoo 5 lub hlis 21 hnub 6 lub 6 hli mas thiab 21 2009, kuv yeej tsis hloov dab tsi li na. Nej saib twb yog tag kuv ib nrab neej lawm na, yog tag ib nrab neej lawm. Es kuv lub neej twb tsis hloov, tab sis kuv ua peb tus Tswv Yexus tsaug uas nws hlub kuv, nws paub tias kuv yeej yuav plam tiag tiag ces nws rub kuv tawm los, nws rub kuv tawm los, es nws thiaj muab kuv hloov ua tshiab, nim no kuv thiaj zoo li no. Es kuv ua nws tsaug rau qhov nws txoj kev hlub uas cawm kuv ua ntu zus los. Es txawm niaj hnub no kuv tseem thov nws cawm kuv tib yam nkaus thiab, vim kuv paub tias kuv yog neeg roj ntsha txhaum los nws nkauj iab thiab nraug oos lawm, ces kuv yam kuv ua yuav txhaum los kuv twb tsis paub, es kuv cia nws tus Ntsuj Plig coj kuv txoj hau kev, es kuv thov nws kom nws zam txim rau kuv tej kev txhaum na. Es tsis yog tias peb ua neej nyob es cov xib hwb tsis muaj kev txhaum na, peb txhua tus muaj kev txhaum ib yam nkaus na, ok. Es peb thov peb tus Vajtswv, peb tus Tswv Yexus zam txim rau peb xwb, ok. Zaum no peb rov qab mus rau txoj lus nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 9 nqe 18 thiab 19 na. Tam sim ntawd txawm muaj ib yam zoo li nplai ntses poob nthav ntawm Xaulaus ob lub qhov muag los, rau qhov Xaulaus mas yog Paulus ntag na. Thaum nws hluas nws lub npe hu Xaulaus no, nws yog ib tug neeg txawj ntse, nws kawm tas kev cai Loos tib si, tab sis nws tsim txom Tswv Yexus cov thwj tim. Nws txawm yog ib tug uas muab Xatixfanus ntaus tuag ntag. Nws coj nws cov neeg Yudais nws mus muab Xatixfanus ntaus tuag. Nws yog ib tug tsim txom cov neeg, coj nws mus thov ntawv ntawm tej nom tswv ces nws mus muab poj niam me nyuam cov ntseeg Tswv Yexus nws ntes coj los cuab los khi los tua pov tseg li na. Xaulaus yog ib tug phem kawg nkaus, tab sis Vajtswv tseem zam txim rau nws, rau Vajtswv tseem txib nws ua nws tes hauj lwm. Nco ntsoov os. Es twb yog li no, thaum uas nws mus caij nees mus txog pem, thaum no ces nws, nim no nej nyeem pem nej yuav pom na, nyeem pem ua ntej tuaj na, ces ua rau nws poob nees ces zoo li nws lub qhov muag ces tsis pom kev lawm. Ces peb nyeem ntxiv na. Ces nws txawm rov pom kev, thaum uas mus rau tus xib hwb nws thov Vajtswv rau nws ces nws rov pom dua kev, nws pom kev dua qub lawm na. Nws sawv los thiab ua kev cai raus dej, koj saib nws twb tsis ua kev cai raus dej thiab na, nws tsis ntseeg Tswv Yexus Yauhas lawv li os. Tab sis thaum nws raug Vajtswv muab nws nplawm thiab muab nws ua poob nees, nim no nws tsis pom kev ntawd mas thaum tus nim no xib hwb ntawd pab nws thov Vajtswv es nws ob daig zoo nplai ntses poob nws qhov muag los nws pom kev mas nws mam li ua kev cai raus dej thaum ntawd, nej xav saib mas. Thaum nws noj mov tag nws thiaj rov muaj zog dua tuaj, rau qhov tias thaum nws yeej txom nyem, nws qhov muag tsis pom kev ces nws txom nyem tsis muaj zog li lawm na. Nej saib Vajtswv, peb tus Tswv Yexus rau txim rau nws zoo li no. Thaum nws thov es nws lub qhov muag ob daig zoo nplai ntses nws poob los lawm, nws mam li noj tau mov, muab mov rau nws noj, noj mov tag nws mam rov qab muaj zog. Es peb ua neej nyob yog peb ntseeg peb tus Tswv ntawm no tsuas tib tug Vajtswv xwb na. Es ua zoo zoo, coj zoo zoo na. Ces peb mus saib Tshwm Sim tshooj 19 nqe 3 txog nqe 6 na. Tshwm Sim tshooj 19 nqe 3 txog nqe 6 na. Nws hais li no: Lawv rov qw nrov nrov hais tias, Haleluyas! Tej pa taws ntawm lub nroog loj uas raug kub hnyiab ntawd yuav ncho mus tag ib txhiab ib txhis li. 24 tug txwj laug thiab plaub tug uas ciaj sia txawm qhau cev hlo pe hauv pe hawm Vajtswv tus uas nyob saum lub zwm txwv. Lawv hais tias, Amees, Haleluyas. Tom qab ntawd muaj ib lub suab hais ntawm lub zwm txwv tuaj hais tias, Nej txhua tus uas yog Vajtswv cov tub txib thiab yog nws cov neeg, nej cov uas hwm Vajtswv, tsis hais tus hlob tus yau, cia li qhuas Vajtswv. Ces kuv hnov ib lub suab nrov zom zaws zoo li ib pab neeg coob coob hais lus, thiab nrov ib yam li dej tsaws tsag, thiab nrov li xob nroo. Lub suab ntawd hais tias, Haleluyas, rau qhov tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, nws yog tus uas kav tag nrho. Qhov no hais txog Tswv Yexus, hais txog Tswv Yexus, nws yog tus kav tag nrho ib puas tsav yam. Es peb hais lo lus tias Haleluyas thiab Amen no ces yog peb hais qhuas peb tus Vajtswv na, nej nco ntsoov. Es thaum uas Yauhas, tus Yauhas no nws tuag, lawv coj mus kaw tuag rau puag tim pov txwv uas Plas Muj na, nws ua xov tooj hnov Vajtswv hais rau nws, Vaj Ntsuj Plig hais rau nws, nws mus txog ntuj ceeb tsheej, nws thiaj hnov tej ntawm no na. Mas zoo li cov nim no kuj muaj cov uas npau suav los yog cov uas ua xov tooj mus pom ntuj ceeb tsheej thiab, tab sis lawv hais kuj yog txawv li no thiab. Yog li ntawd mas Yauhas, Vajtswv tseg rau Yauhas ua tus sau tau ntawv ntau kawg nkaus hais txog tub tuag teb. Nej ntau tus nej yuav tsis paub tab sis mas muaj neeg muab txiav ntau kawg lawm na. Thaum lawv 40 tawm leej ntawd los mus evacuation cov Vaj Lug Kub no ces lawv muab txiav tawm tag lawm. Tab sis txawm li cas los xij peb zoo siab qhov uas niaj hnub peb tseem paub. Es tus nws tham ntawm no ces yog Neeg Leej Tub ntag na, tus Tswv ntag. Ok, es kom nej txawj paub tej ntawm no thiab nej nkag siab, nws thiaj tsis muaj kev nyuaj siab rau tej yam uas nej tsis to taub na yom. Lo lus hais Haleluyas thiab nrov nroo ntws cuag xob nroo thiab nrov li tej neeg coob coob hais lus thiab nrov li dej tsaws tsag thiab tej no yog Vajtswv lub hwj chim, Tswv Yexus lub hwj chim ntag. Amen. Ces peb mus saib rau Ntawv Nkauj tshooj 100 nqe 3, 4, 5 nws hais li no: Lees paub tias tus Tswv yog Vajtswv, nws yog tus tsim peb thiab peb yog nws tug, peb yog nws haiv neeg, yog pab yaj hauv nws lub tshav zaub. Peb yuav tsum tau lees tias peb tus Tswv Yexus yog peb tus Tswv tiag tiag. Nws yog tus tsim ib puas tsav yam, nws tsim peb noob neej tib si na. Es nws yog tus uas nws tsim tau peb los ces peb yog nws tug na. Nej pom los? Yam koj ua tau ntawd ces thiaj yog koj tug na. Yog li tus Tswv tsim peb lawm ces peb yog nws tug na. Peb yog nws haiv neeg na. Peb yog nws me tub me nyuam na. Ces nws tsim peb los nyob rau hauv txoj kev noj kev haus hais tias nyob li lub tshav zaub hauv lub ntiaj teb no. Es peb nco ntsoov ua nws tsaug rau nws tus pub peb muaj txoj sia nyob. Nws hais ntxiv hais tias, cia li mus hauv nws lub tuam tsev thiab ua nws tsaug, kom peb yuav tsum mus pe hawm nws hauv lub tuam tsev ib yam li peb tuaj no, es ua nws tsaug. Cia li mus rau hauv tej chav tsev thiab qhuas nws. Thaum peb mus txog peb tuaj li no lawm peb lub siab tsum qhuas peb tus Tswv, qhuas tus Tswv tib leeg nkaus xwb. Cia li ua nws tsaug thiab qhuas nws lub npe. Peb tsum qhuas peb tus Tswv thiab qhuas peb tus Tswv lub npe uas Tswv Yexus Khetos Naxales. Qhov no yog qhov peb yuav tau ua na. Es txhob yog tias peb tuaj mloog es tuaj sib khav theeb khav txiv tuaj nkawg xaiv lus li no, tab sis peb tuaj mloog qhov tseeb thiab qhov yog, qhov ciaj sia los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Qhov ntawd thiaj pab tau koj thiab tau kuv, tau nej tau peb na. Tus Tswv yog tus uas zoo, nws txoj kev hlub nyob mus ib txhis, thiab nws txoj kev ncaj ncees nyob mus ib txhis tsis kawg. Rau qhov tus Tswv Yexus Khetos ntawm no nws txoj kev hlub nws yog tus zoo kawg nkaus li, nws txoj kev hlub nyob mus ib txhis, nws txoj kev ncaj ncees nyob mus ib txhis tsis kawg li. Yog koj muaj nws nyob rau koj lub siab lawm ces koj yuav muaj kev hlub ib yam li nws, koj muaj txoj kev ncaj ncees ib yam li nws. Rau koj muaj txoj kev hlub yog li cas, koj hlub cov txom nyem, hlub cov tub ntsuag ntxhais ntsuag, cov poj ntsuam yawg ntsuag, cov ntxhais yim neeg, koj hlub cov no. Muaj tus txiv tsis muaj tus niam, muaj tus niam tsis muaj tus txiv, cov no yog cov koj priority yuav hlub ua ntej, txhawb lawv lub zog ua ntej. Nco ntsoov, dhau qhov ntawd koj thiaj muaj siab hlub rau pawg ntseeg koj nyob, muaj siab hlub rau cov ntseeg nyob thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Tsis hais koj yuav paub lawv thiab tsis paub lawv koj thiaj pab. Nej yeej pom tau hais tias peb cov ntseeg coob coob yom, tab sis cov coob coob lawv twb tej zaum lawv twb tsis pab tus txom nyem na. Tab sis cov tsawg tsawg ho pab yog vim li cas? Qhov ntawd kheej kav los ntawm qhov lawv txoj kev ntseeg, los ntawm lawv txoj kev uas lawv txo hwj chim, lawv txoj kev hlub, lawv txoj kev khuv leej. Ho cov coob coob lawv tsis pab vim qhov lawv tsis paub kev hlub, tsis paub kev khuv leej, tsis paub txoj kev txo hwj chim, ces lawv tsis pab yus na. Es yog li no, kuv thiaj xav qhia rau nej kom nej paub hais tias zoo li cas tiag tiag. Ces zaum no nws hais ntxiv tias Vajtswv nyob nrog koj thiab kav koj. Rau qhov tus Tswv kws ncaj ncees thiab dawb huv, muaj kev hlub no mas nws yeej nyob nrog yus thiab kav yus na. Ces yus thiaj muaj txoj kev hlub kev ncaj ncees thiab no na. Yog tus no tsis nyob nrog koj, kuv, nej thiab peb ces peb yuav tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj kev tab cuab lwm tus li os. Qhov no yog qhov tseem ceeb thiab. Peb mus saib Npe Ntawv Loos tshooj 8 nqe 31 nws hais li no: Yog li ntawd peb yuav hais li cas txog tej no? Thaum peb paub tias peb tus Tswv no muaj txoj kev hlub li no, peb ua cas hais, yuav cas qhia tej no rau lawv na yog? Yog Vajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg ho yuav ua tawm tsam tau peb li cas? Nej pom los? Peb yeej qhia tau rau sawv daws tias yog tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam no tuaj kuv tog, tuaj koj tog, tuaj nej thiab peb tog lawm, leej twg tawm tsam tau peb? Tsis muaj li na. Saum ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tis tsis muaj tus tawm tsam rau peb li lawm, rau qhov tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam nyob ntawm peb, nws tuaj peb tog lawm. Es peb tsum ruaj siab rau tej yam ntawm no. Ok. Dhau qhov no nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 18 thiaj qhia hais tias, rau qhov tsis yog peb saib rau tej uas peb lub qhov muag pom, tiam sis yog peb saib rau tej qhov uas peb lub qhov muag tsis pom. Yam uas peb lub qhov muag pom yog tej nyiaj tej kub, tej khoom noj khoom haus, tab sis qhov peb saib ntawm no peb saib rau sab ntsuj plig. Sab ntsuj plig yog yam uas peb qhov muag tsis pom. Yam ntawd yog dab tsi? Yam ntawd yog yam Vajtswv pab peb uas neeg tsis paub, neeg tsis tau xav txog, pob ntseg tsis tau hnov dua. Yam ntawd dab tsi? Lub mom kub, kuv twb qhia nej na, lub mom kub ces khaub ncaws dawb lug cim ci ntsa iab txoj sia ntawd ib txhis, tus dej cawm siav ntws hauv plawv ceeb tsheej los. Haus tas tsis txawj laus tsis txawj hluas, noj tsob txiv ib xyoo tau 12 phom, paj txiv 12 phom txiv, noj tas yuav tsis plaub ploj tsis plaub tuag nyob mus ib txhiab ib txhis. Vajtswv tsim lub ntiaj teb no rau hnub tiav tag hnub xyab Vajtswv nyob. Yog li txhua yam ntawm no muaj rau yam, yog koj muaj rau yam no ces koj yam xya ces Vajtswv tsa koj ua ib tug niam, ib tug vaj ntxwv los ib tug niam vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej ces tas li ntawd thiab xwb. Nej pom no, ntawm no yog qhov kuv piav kuv hais uas Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov kuv lub siab. Nej txhob xav hais tias lub ntiaj teb no ua cas ho tsim tau rau hnub tiav tag, rau hnub yog hnub rau yog tsim neeg ntiaj teb. Neeg ntiaj teb vim qhov neeg ntiaj teb Vajtswv tsim ua hnub kawg yog hnub los mus muab npe rau txhua txhua yam tsiaj nyob lub ntiaj teb no. Nraug Oob yog tus tis npe tag nrho tib si, los yog Adam yog tus tis npe rau txhua yam nyob lub ntiaj teb no. Nej pom los? Yog li mas tus lawv qab ntawm no yog tus Vajtswv hlub kawg nkaus, Vajtswv tsim nws muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Vajtswv tshuab pa rau tus Ntsuj Plig rau nws lub qhov ntswg, nws thiaj ciaj los ua tib neeg thiab nws lub npe thiaj hu ua Noob Neej. Kom nej paub zoo zoo li no. Niaj hnub no nws khuv xim txog tus Ntsuj Plig nws tsim, es nws pub rau hauv, nws tshuab pa rau nws nraug oo thiab nkauj iab lub qhov ntswg, es nkawd thiaj ciaj sia tus Ntsuj Plig ntawm na. Nws thiaj cia Tswv Yexus los tuag lub ntiaj teb ntawm no, es los theej txhoj, es Tswv Yexus thiaj muaj feem muaj tug cawm tus Ntsuj Plig nws muab nws rov qab mus nrog nws nyob saum yus lub tsev. Txoj lus thiaj qhia tias lub ntiaj teb tsis yog peb chaw nyob, yog lub chaw ua qhua xwb, peb nyob ib me pliag xwb peb yuav rov qab mus tsev. Ces tus Tswv nws thiaj hais nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias, Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau ntiaj teb ntawm no, yog leej twg ntseeg nws leej tub yuav tsis tuag tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Twb yog li no. Yog li ntawd, ua cas thaum peb los mus ntseeg nws ho peb ho tsis ntseeg rau qhov tseeb qhov yog kom ciaj sia tawm rau nws peb tus Tswv Yexus lub npe? Nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Malakaus tshooj 16 nqe 15 txog 17, 18, Mathais tshooj 3 nqe 11 txog 17, Lukas tshooj 3 nqe 16 17, Yauhas tshooj 3 nqe 16, Yauhas tshooj 14 nqe 6. Yog yooj yim li no xwb, tab sis peb cov kwv tij Hmoob twb tsis kam ua. Yog nej tsis kam ua cov no, yog leej twg tsis kam los ntseeg raws li no, nws yeej mus tsis tau ceeb tsheej ib zaug li. Nws yeej mus tsis tau tiag tiag li na. Es txhob cia siab hais tias, o, kuv twb tsa ib feem kaum puv puv ntoob los tom tuam tsev, kuv twb mus ua hauj lwm tom tuam tsev ntau kawg nkaus li lawm, es kuv yuav tsum tau mus xwb, qhov ntawd yog koj xav xwb. Tab sis txoj lus koj twb tsis ua. Ib yam li luaj kaub mov, koj muaj dej muaj hluav taws muaj txhuv, tab sis koj twb tsis rau dej rau luaj kaub, koj twb tsis muab txhuv rau, koj twb tsis rauv taws rau, es koj ua cas tau luaj kaub mov no noj? Koj yuav tsis tau noj tib yam nkaus. Twb yog li no xwb Vaj Pov thiaj los qhia nej tau 17 xyoo rau xyoo no. Es npaj na, koj muaj txhua yam lawm koj yuav tau ua koj thiaj tau noj. Kev ntseeg los ib yam, yog koj ntseeg xwb koj tsis ua koj yeej tsis dim tib yam nkaus. Ua li cas? Ua nyob hauv Vajtswv txoj lus li kuv hais no na. Tej uas qhov muag pom tsuas yog nyob ib vuag xwb. Yam qhov muag pom nyob ib vuag yog li cas, txhais li cas? Tsam nej yuav nug tias xwb Vaj Pov, lub qhov muag pom no nyob ib vuag xwb yog li cas? Koj muaj ib lub, cia kuv qhia qhov rau nej. Koj muaj ib lub computer zoo zoo, koj yuav yog 5000 dollar yog laptop na, cov uas koj nqa nrog koj tau na, nws nrog koj nyob ib xyoos, nyob peb xyoos xwb na, ces koj lub qhov muag pom nws peb xyoos tom qab ntawd ces nws yuav puas lawm na. Koj muaj ib lub tsheb zoo zoo, koj yuav tag nrho yog koj yuav kiag tev ntawv kiag koj tus thawj tus tsav tsheb, tshav lub tsheb ntawd kiag xwb, nws nrog koj nyob tau 15 xyoos xwb, nws yuav tso koj tseg nws yuav mus lawm thiab. Koj muaj ib lub tsev zoo zoo, koj nyiam kawg nkaus koj yuav, tab sis thaum koj yuav tau lawm nws nrog koj nyob 50 xyoo xwb, dhau ntawd nws yuav tso koj tseg lawm thiab. Koj tus txwj tus nkawm, koj yuav nws, Vajtswv pub nws rau koj, koj los rau nws, neb sib yuav, neb tsuas nyob 120 xyoo tsis tshaj ntawd, ib tug yeej yuav mus ua ntej ib tug li lawm. Nej pom los? Yam qhov muag pom yog yam no ntag na. Tab sis yam qhov muag tsis pom yog rau yam uas kuv qhia nej no. Tas los ntawm no kom nej nco zoo. Tiam sis tej uas qhov muag tsis pom yuav nyob mus ib txhis ne. Cov qhov muag tsis pom, peb tsis paub tsis pom tsis hnov ntawd yog cov kuv piav rau nej rau yam ntawd yam xya, yog koj ua vaj ntxwv los koj niam vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej ntag. Muaj ntau tus cov xib hwb hu tuaj rau xib Vaj Pov tias, ntuj ceeb tsheej es raws li lawv hais hauv mas twb tsis loj thiab ne. Yog li ceeb npaum no peb ua cas mus nyob, ua cas vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej, peb muaj ntuj ceeb tsheej rau peb kav? Kuv qhia rau nej, nej puas to taub Vajtswv txoj lus tiag? Hauv lub ntiaj teb no 1000 xyoo saum ntuj ib hnub xwb. Nej pom los? Qhia tseeb tseeb rau nej na, nej mus saib Vaj Lug Kub me. Ib hnub saum ntuj ceeb tsheej mas 1000 xyoo hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv los tsim lub ntiaj teb rau rau hnub ntiaj teb no xwb na. Rau hnub na, rau second xwb, muab hais na, twb tsis txog xuab moos thiab na. Nej saib nej lub moos ntawm tes no, tus me me uas khiav ceev ceev ntawd khiav rau theem xwb na. Vajtswv twb tsim tau lub ntiaj teb no loj npaum li no, zoo nkauj npaum li no. Es Tswv Yexus no nws tus tsim lawm, tsis yog leej twg tsim lawm. Es Tswv Yexus ncaim peb mus tau 2026 xyoo no tam sim no, hauv ntiaj teb no 2026 xyoo lawm lauj. Saum ntuj yog li cas? Nej pom los? 2026 xyoo thiab rau hnub no zoo li cas, puas sib txawv mas? Rau hnub Vajtswv tsim ib puas tsav tiav tag, tab sis 2026 xyoo no Vajtswv, thaum Vajtswv rov qab los ces ntev no Vajtswv 2026 xyoo ces txhais tau hais tias ntev lawm lauj. Ob hnub tawm lawm lauj. Ob hnub thiab 2 xuab moos 60 nas this lawm lauj. Vajtswv tsim tau lub ntuj ceeb tsheej loj tiag tiag. Nej tsis paub, zoo tiag tiag. Koj thiab kuv peb lub qhov muag tsis pom, muaj qee tus twb ua yog taug mus pom na. Lawv twb tsis xav los lub ntiaj teb no lawm na, vim rau qhov zoo dhau heev li ne. Nej pom los? Tsis muaj leej twg pom ces yus pom xwb ces yus yeej zoo siab ib leeg li lawm a. Kawg yus tej poj niam me nyuam nco li lawm ne, tsis xav txog li lawm ne, vim nws zoo dhau. Amen. Es kom nej paub qhov ntawm no kom meej meej. Yog li ntawd mas yam peb lub qhov muag tsis pom mas thiaj nyob mus ib txhis na. Ces peb mus saib rau Chiv Keeb, Chiv Keeb tshooj 16 nqe 13 14 yog li xaus na, nyob rau phau no. Hakas nug nws tus kheej, tus neeg no nws hu Hakas no na. Hakas nws nug nws tus kheej hais tias, puas yog kuv pom Vajtswv tiag? Nws nug nws tus kheej tias nws puas pom Vajtswv tiag ne? Ua cas luag tej hais xwb yus tsis pom na? Thiab kuv tseem muaj sia nyob qhia txog zaj no Rau qhov nws thaum no mas nws pom Vajtswv lawm mas nws zoo siab kawg, nws tseem muaj sia nyob txog thaum nws qhia txoj ntawm no, zaj lus ntawm no rau sawv daws mloog no na. Yog li ntawd nws thiaj tis npe rau tus Tswv uas nrog nws hais lus ntawd tias, thaum nws pom tus Tswv no mas nws thiaj tis npe rau tus Tswv uas nws pom es nrog nws hais lus ntawd no na. Vajtswv tus uas pom kuv na, koj yog tus pom kuv no na, Vajtswv koj yog tus pom kuv lawm no na. Vim li ntawd neeg thiaj hu lub qhov dej uas thaum ntawd mas hais txog lub qhov dej puag thaum lawv tsim os, lub qhov dej uas nyob nruab nrab ntawm Kades thiab Npiles hu ua Npe-aws Lu-is na. Lub qhov dej ntawd mas lub uas nws mus ntsib Vajtswv ntag, mus pom Vajtswv, ces lawv thiaj muab lub qhov dej no tis npe hu li no no na. Ces txhais hais tias, lub qhov dej no txhais hais tias lub qhov dej ntawd ntawm tus uas muaj sia nyob uas pom kuv. Nws thiaj muab lub qhov dej uas nws mus ntsib Vajtswv ntawd tis npe hais tias lub qhov dej no yog lub uas tus Vajtswv uas nws pom kuv ntag, nrog kuv nrog nws tham ntag no na. Ib yam li Hmoob pom ces kuv qhia qho rau nej kom yooj yim rau nej to taub. Ib yam li tias Hmoob hais tias lub roob tsov zaum no nyob rau teb chaws Nplog na. Rau qhov thaum ub ces los ces kho kho siab, lub roob no siab siab yuag yuag ces tsov taug laj los ces tsov los nyob ntawd saib Nuam Yaj ces tsov quaj, tsov khawb khawb tsov zaum ntawd ces tus twg mus pom los pom tsov zaum ces tus tias, Ub, roob tsov zaum na. Ib yam li ntawd, ib yam li lub roob uas thaum Hmoob khiav teb chaws Suav los es Hmoob hais tias roob Tuam Laj Tsua Nquab, es lub roob nce los mus rau sab Nyab Laj rau teb chaws Los Tsuas. Ces lawv tis npe tias lub roob Tuam Laj Tsua Nquab loj loj muaj muaj nquab coob coob ces lawv hu li ntawd. Zoo li Hmoob lub roob uas Hmoob khiav los rau sab Nyab Laj teb, sab Los Kais tsis tsawv ntawd na, sab uas Xa Pas tsis tsawv ntawd. Es lub roob Hmoob tias roob toj tuag tshaib dawm tuag no, es Hmoob los ces no no ces tsis muaj dab tsi noj ces los tuag ntawd coob heev. Los hla lub roob no mas ib lub peb lub ncuav pias pauv ib tug nkauj nyab xwb na. Nej pom los? Tej no yog dab neeg ntawm Hmoob pom, Hmoob txoj kev Hmoob taug los, ces lub qhov dej no piv ib yam li ntawd xwb na. Nej pom los? Nws ntsib Vajtswv ntawd ces nws thiaj tis npe li ntawd xwb. Ok. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb, yog nej tsis nkag siab qhov twg ces tom qab kuv thov Vajtswv xaus no nej ntsib kuv na, tham nrog kuv, ok. Peb koom siab. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub lub sij hawm ntawm no, muab koj txoj lus los xaus li no xwb tus Tswv, es txhua yam cia Tswv Yexus Kheej leej tau koob meej. Amen. Nej tsis to taub nqis Vaj Lug Kub twg ces nej los nug kuv na, es kuv nyob ntawm no yuav teb rau nej. Yog nej twb nkag siab lawm ces ua Vajtswv tsaug xwb.